Da·alo Conrad-ni government-o sawa job-ko man·a donga, angna aganeni. Badiakba songo, badiakba noko, badiakba kanggalrangko bisong ra·dujok. Rimchaksoa sir nang·ko ia channel-o da·alo ang baksa da·o re·baenggipa Gambegre by-election-o su·sagrikna gita independent-ni candidate ang baksa ong·enga. Biko nikna man·anina bilongen anga kusi ong·amo, rimchaksoa sir nang·ko. Da·o re·baenggipa Gambegre by-election-o su·sagrikna gita independent-ni candidate ong·e re·baenga inenba bang·a manderangan social media-rangko niksoe uinaba ma·sina gita man·aha. Iani gisepon batanggimin salba somoio media-rango parakataniko dakaha. Uani gisepon da·o by-election-o su·sagrikna gita neng·takengaha ba drop ka·engaha inenba knanirangko nikna gita man·enga. Iarangara baditana kaket uko na·a agan talatna gita man·genma? Ia angni by-election-o chakatani, oin, anga campaign-ba ka·aha, adita anga chakatjok. Indiba ia angni chakatani miksongani, anga A·chik jatna kamko ka·nani chakatachim. Indiba, da·alo anga independent candidate ong·e chakaton, anga adita chanchiaha. Da·alo an·ching nikenga bang·bata, da·o ruling party-rangko mo. Mamingba dakja, maming neng·nikaniko ong·ja. Aro mamingkoba development dongja. Animan anga chanchia, ia Gambegre by-election-o. Da·alo anga independent candidate ong·e chakate. Maina mitam vote-rangko nosto ka·na. Iniman anga sal Sombaro Dr. Mukul baksa golpoaha. Aro bini party-na anga support ka·nani ku·chakaha. Aro anga da·o MLA ia election by-election-kosan anga drop ka·enga. Re·baenggipa 2026-ko anga MDC election-na stand ka·gen. Dingmine anga mingsa agana ska ia Gambegre election-o. Da·o dake gitcham gitcham leader-rang kamko ka·na man·a bilongen kusi ong·a. Da·o dake Dr. Mukul. Dr. Mukul nambegipa leader ong·a. Bia kake donggipa leader ong·a mo. Jekode Dr. Mukulni kam ka·aniko bang·bata nika. Nimne Madam Sadhiraniba. Bia dingtang dingtang kangalana ka·sachakanirang donga. Bia bilongen anga biming baksa golpoeba biming baksa kam ka·anaba bilongen kusi ong·a. Da·alo an·ching nikna man·gen. Da·o re·baenggipa by-election-o an·chingna kangalana ka·sakbade darang candidate-ba dongja. Aro darang MLA-ba an·chingna support ka·gipa kanggalni duk michiko ma·sigipa dongja. Mijoramoba anga saksa angni ua ripengni jonggipa MLA-rangko grongna engachimna. Adita sengana. Sengani ja·mande ua grongna niming ku·chakana, gronggen niming, indiba last-ode an·tangni saako pa·sikana. Ia dakgipa leader-rang an·chingo dongenga. Animan hai ripengrang, ia by-election-o an·ching ruling party-ko nigija, Madam Sadhiraniko an·ching cheatpilna. Jedakode uigidakgipa namgipa leader, namgita kake ong·e bina uigidakgipa ka·sagipa leader-rangba dongja. Biko da·alo free ong·e grongna man·a. Da·alo nibo ruling party-ni minister-rangko darangkoba grongna man·ja. Are kore kaketko agania, na·song an·tangna maiko nikenga, darang minister-koba gronggipa dongja. Aro bisongde an·ching dakgipa mandeni ong·ja. NPP party-rangde mani cha·giparangni party-sa. An·ching dakgipa kangkalrangko sinagipa dongja. Animan angade gimikkon angade mol·mola. Hai an·ching re·baenggipa party-ko an·ching basijana, mandeko an·ching basina. Iniman re·baenggipa da·o election by-election-o an·ching Madam Sadhiraniko an·ching gimikan vote pu·ni biko cheatna. Iakosan. Nikebina da·o re·baenggipa by-election-o su·sagrikna gita re·baengachimo. Iani gisepon dontongehamo. Nikebina dontongemina da·o TMC-ona re·baengamo. Owe, TMC party-ona re·baenga. Anga TMC party-na support ka·enga. Aro anga TMC party-ko mangrakatgen. Aro anga bebera, anga Gambegre election-o anga TMC party-ko cheatna jotton ka·gen. Aro anga rakbee kamko ka·gen. Aro anga kimi kamko ka·gen. Anga ni public-rangna ku·chakenga. Aro da·o re·baenggipa by-election-o anga Madam Sadhiraniko cheatna jotton ka·gen. Da·o an·ching social media-rango niksona gita man·enga. Bang·a manderangan ia TMC-oni ong·atgipa manderang bang·en dongamo. Da·o NPP-o napanggiparangba bang·en donga. Da·o an·ching nikna gita man·a. Amongpara MDC Niru D Sangmaba NPP-chi napangaha. Iarangni bidingon ara maikoba aganatgenma? Uade bisongni personal matter. Bisong maini gimin ong·ata, ukode anga uiatna man·jamo. Bisongko maidake anga, haida bisong Dr. skangpade bia MDC man·ara Dr. Mukulni party-osa MDC-ko man·a. Da·alo Dr. Mukulko wate angaha. Da·alo bisong maini gimin anga, maini profit-ni gimin anga ukode anga uija. Indiba bisong niangana mamung niangai dongja, Madam Sadhiranina. Anga donga, angaba kimi kamko ka·gen. Aro anga ka·donga, Madam Sadhiranian chetelgen. Ia re·baenggipa by-election-o bigi dakgipa kaket leader dongja. Da·alo an·ching nibo bang·a manderangko nikenga. Da·alo badiakba NPP government-ni manderang kamko man·aha. Da·alo Gambegreko lecture on·a bate bisongni agania ia South Tura on·cheng kamko. An·tang area, Chief Minister-ni area, South Tura. Da·alo ia South Turani kanggalrangko ra·docheng. Maina Gambegreko ra·dona skang, skanggipa bini area-ko nichengbo. Ini ja·mansa gipin area-ko nibo. Da·alo anga agana nangja. Na·songba gimikan nika. Badiakba mande government job-ko man·a. De angna aganbodo. Darangba man·ja. Gimikan manichakbani noktang. Ia gimikkon manichakbani noktang on·ode kanggalni noktangda bachiangbo. Sana ka·dongbo. An·chingna leader-ko maini seokenga? Kanggalna ka·sagipa, kanggalko ra·dogipakosa an·ching leader seokengaba. Indiba daka leader-ko an·chingna nangja. Animan angade kimiade agansrangenga. Da·o an·ching Dr. Mukulko ra·doode bide kakketgipa leader. Are kakketko ania. Kakketgipa leader. Anga biko jensalo Dr. Mukulko gronga, bia bilongen aming baksa name golpoa. Golpoa. Bia aming baksa name golpoa, aming baksa discussion ka·a. Bia dake mande ra·e golpogipa darang minister-koba da·alo nokja. Aro bia bang·a kanggalana dakchakgipa ong·a. Kanggalana ka·sagipa ong·a. Indiba anga da·alo NPP party-ni manderangko ka·sagipako nikja. Darangkoba nikja. Aro da·alo maming service-ko bon·a dongja. Da·alo anga agansrange kakketko. Changsa anga maini mani anga ne, maiba kamni gimin anga sir-ko grongna. Grongjana angkode. Grongjana. Ha? Chief Minister gimikin Chief Minister-ba. Nibo, da·o darki party basea, mandeko basea. Kanggal loriko basea. Bide basani dongja. Bide state gimikin Chief Minister-sa. Iniman kanggalrangni duk mitchiko ma·siakna nangachim. Iniman angade re·baenggipa changode Dr. Mukulni Chief Minister ong·ako namnika, aro anga bina support ka·gen, aro bini party-ko apilakatgen. Iakosa. Da·o bang·a media-rangni sing·sandina gita re·anganirangko nikengon, bang·a public-rangan da·o NPP-na support ka·engamo. Iani gisepo bang·a media-rangni sing·sandianiko dakon, ruling party da·o re·baenggipa by-election-ode chegen ine agangiparang bang·en dongamo. Je party-ba re·babo NPP party-kode gangrangatna gita man·jawa inenba agananirangko nikna gita man·enga. Da·o by-election-ode NPP telgen ine agangiparangba bang·en donga. Uarangni gisepon ara maikoba aganatgenma? Angni chanchiana dakede, ia da·osan damako dokenga. Indiba iakode election-ni somoiosa ma·sigen. Sawa chegen, sawa amgen mo. Da·o dake NPP chegen ine agana man·ja. Maike agana man·a? Da·alo gimikan NPP-ni kamko nika. Angasan aganja iakoni, na·simang gimikan ma·sia. Da·alo badiakba government-ni area badiakba develop ong·a? De angna iako aganbo. Rama jal·ang namja. Government service man·giparang dongja. Da·alo ruling party-na vote-ko on·osan dake ong·gen ong·ja. Opposition party-rangba man·a. An·tangni bakkode man·gen. Iniman ia ruling party-na bo kamko man·gen pade ong·ja. An·tangtangni area-na kamko on·chengbo, uni ja·mano Gambegre area-ko aganbo. To by-election-na dakmike roani dongja. Chejawa NPP. Da·alo maidake agana man·a NPP chegen inemang? Iakode election-osa ma·sigen. Sawa chegen, sawa chejawa. Mo, iakode an·ching da·o agana suna man·ja. Iakosa. Nigimina, na·a da·o by-election-o su·srangna gita re·baaniko dontongate TMC party-ona support ka·na gita re·baenga. Iani gisepon na·ara amna ba chena gita ka·donganirang gisiko dongama? Anga da·o dopete an·tangore ka·donga. Anga kakket ong·e Madam Sadhiaraniko anga cheatna soton ka·gen. Mainampo bisong dakgipa leader-ko an·chingna nanga. Da·alo an·chingna bang·a leader-ko anga choose ka·a. Gimikko agania. Na·song Madam Sadhiaraniko any time-o na·simang grongna man·gen. Kangalana kakket ka·sagipa ong·a bide. Kangalrangko ra·dogipa ong·a. Iniman pilak mandeko agana. Da·alo na·song Madam Sadhiaraniko gronga dakede Madam Chandikode grongna man·jawa. Iako da·alo kakketko agania. Anga an·tangtang mikkangchi nika. Grongna man·jawa. Bisongde kangalrangko kangalni mande ong·ja. Mani cha·gipani mandesa. An·chingna kangalrangna support ka·gipade sawa ong·gen? Dr. Mukul, Sadhiarani, Zenith Sangma. Iarangsa an·chingna kangalrangni manderang, kangalrangko uichakgipa. NPP government-de mani cha·gipani government-sa. Ane kosa agana ska. Acha sir, na·ara da·o re·baenggipa Gambegre by-election-o su·srangna gita re·bachimo. Iani bidingo na·ara maini gimin drop ka·aha ba neng·takaha uko na·a nisoenggipa sakantina talatna man·genchim ong·ode mitelbegenchim. Da·alo angni drop ka·ani bidingode, anga na·simna mingsa aganatgen. Da·alo anga independent ong·e chakatgenchimoba. Da·alo independent-rangkode mo, anga name kam ka·genchimoba. Anga adita vote man·eming, maina mitamni vote-rangko nosto ka·e galna? Mo, da·o ia by-election-de, na·song gimikan uiamo, ia by-election namram election ong·ja mo. Ia by-election-o anga independent candidate ong·e chakate haida angni rasongoba ong·naba dongachim mo. Indiba, iako da·alo anga maini gimin drop ka·ana? Da·alo anga ia NPP government-ko name nikjajok. Bisongni kam dakarangko name nikja. Iniman da·alo anga drop ka·eming TMC party-na support ka·enga. Da·alo angni TMC party-na support ka·aniko da·alo ia TMC party, oe maybe ia TMC party-ko bang·bata manderangan accept ka·na man·ja. Indiba an·ching party-ko ninabe, mandekosa nibo. Da·alo an·ching bang·ako an·ching nikenga mo. Da·alo TMC party-o bang·a candidate nama nama donga mo. Da·o dake Madam Sadhiaraniko anga na·songna kakketko agansrange, Madam Sadhiarani nokchi ange nibo. Anga aganna nangja. Gambegrini manderangchi sing·bo. Maidake Gambegrini manderangko bisong welcome ka·soa. Melia, nangrima, kangalangni duk mitchiko ma·sia. Indiba da·alo an·chingko da·o nikengamo. Darang MLA ba Sadia Ranini ka·sakate darangba ka·saja. Da·o gita nikenga, bang·a MLA-kon. Da·alo an·ching dakgipa kangalkode darang MLA ba mande ra·ja. Da·alo badiaba songo nika kangalangni duk mitchiko knagipa? De angna aganini. Darangba nikja. Darangba uichakja kangalni duk mitchikode. Indiba mani cha·gipani nokdango maiba a·selrangbo dala dala minister-rang soka. Kangalni nokdangchi angenija, kangalni nokdangko uichake ra·ja. Iniman da·alo anga an·tang TMC party-ko bilakatna kamko ka·nani anga da·alo angni independent candidate ong·ako anga drop ka·eming Madam Sadia Ranina chakenga. Da·alo angna daka government-ko nangja. Angna Dr. Mukulko dakgipa government-kosa angna nanga. Da Dr. Mukulde an·chingko bang·akon kangalko loriko bia basija. Gimikko welcome ka·a. Gimikna ka·saa. Bia da·alo Chief Minister ong·jaoba Chief Minister dake gimikna dakchaka. Ha? Gimikchi sing·bo, badiaba songko Dr. Mukul develop ka·ja, badiaba songna nama poraiabidaniko on·ja Dr. Mukulni chasongo? Dr. Mukulni chasongode gate-o sengdatatna nangja. Chief Minister Shillongo dongoba bini quarter-chi napna man·a. Da·oni Chief Minister-ni nokchide gate-on chengna nanga achakko dake. Maini gimin chengna nanga? An·chingan vote puni biko man·atenga. An·chingan an·chingkon dal·e ra·jaode, indiba vote-ni somoi an·chingkon olakkiode, ha? An·chingna maia? Ma an·ching dal·ja? Ma an·chingko on·chepe ra·na man·a? An·chingan vote puni raja ong·atenga. An·ching punja ong·genchimode, da·alo bia Chief Minister ong·na man·genchimma? Indiba da·o Chief Minister ong·gipade an·chingni kangalko uichakjane. Iako agana nangja, na·song bang·a manden uia. Tol·a nore na·song Shillongchi angenibo. Bini gate do·gacholo 10 baji, 11 bajire sengna nangja nore. Bang·a mandean senge nikgiparangde uigen. Shillong nangja, Turao bini donga, uchiba angenibo. Mande ra·jawa, indiba VIP-rangbo, mani cha·giparangbo, gate-ba usuaiane. Iakode angade agantelenga. Iako bang·bata mande nika, sing·aibo. Aro anga iako agana nangja, nika. Iniman anga daka leader-ko angna nangja. Dr. Mukul dakgipa leader-kosa angna nanga. Iniman angade da·o bisongni government nikako anga, bisongni government nika namja. Iniman angade mikkangchibade Dr. Mukul dakgipa government-kosa nanga, anga bilake kamko ka·gen. Aro Dr. Mukulko anga ra·dogen, aro bini party-ko mangrake anga kamko ka·gen. Anga kimkime kamko ka·gen, aro Dr. Mukulko anga bige dakgipako angna Chief Minister-ko nanga, angade iakosa nanga, aro na·simangba nikenggen, Dr. Mukulni Chief Minister ong·mitingo, badita sak job man·a, badiaba sak police-na kamko man·a? Da·alo man·ama saksa mai A·chikrang? Man·ja, angade iako agana sika. Da·o by-election-o su·sagrikaniko dontonge TMC-na support ka·na gita re·baenga. Iani gisepo na·ara mikkangchi maiba miksonganirang dongama? Angni miksongani donga. Anga da·alo MLA-ko drop ka·eming, re·baenggipa 2026-o MDC-na chakatgen. Aro chakatna plus anga kamko ka·gen, Gambegrini manderangna. Bisongko anga uiatgen, maidake iakode dilo namgen, maidakode an·chingna kamko ka·na man·gen. Aro anga bebe ra·a, Gambegrini manderang angna kimkime kamko ka·gen. Iniman anga re·baenggipa 2026-o MDC-na chakatgen. Aro anga independent candidate ong·e chakatjawa. Ba anga skanggipa anga party-ko apply ka·gen. Party-ko apply ka·e nigen. Uno Dr. Mukul manga baksa golpogen. Iade jamani katta ong·amo. Indiba anga MDC re·baenggipa 2026-ode anga chakatgen. Anga iako Gambegrini manderangna aganatgen. Na·simang jajrengnabe, anga ia MLA election-kosan, ia by-election-osan anga drop ka·a. Indiba re·baenggipa 2026-ode anga MDC chakatgen. Aro anga rakbate kamko ka·gen. Aro anga chena gipao anga kamko ka·gen. Anga iako aganatna sika. Aro na·simang leader-ko basibo, party-ko ninabe. Da·oni party-rangde an·ching party-ko baseni ong·ja, mandekosa an·ching basibo. Badiaba mande an·chingni dukko ma·sichakgen, badiaba mande an·chingni neng·nika kangalni mitchirangko ma·sichakgen, ua mandekosa basibo. Angade na·songni mandesa. Angade da·o na·songba nikenga, NPP-rangde mani cha·gipani, indiba angade na·simangni, angade kangalangnisa. Ian angade kangalangna, kangalangko skanggipa angni face-o anga MDC man·ode, anga kangalangko ra·dogen. Anga kangalangni neng·nikako uichakgen, kangalangni dukko anga knachakgen, angade na·simangni leader-sa, mani cha·gipani leader ong·ja, angade iakosa aganatna sika. Re·baenggipa by-election-o su·sagrikna gita independent candidate ong·e drop ka·e, TMC party-ona support ka·na gita re·baenga. Na·ara TMC party-ni gita maikoba na·ara aganatgenma nisoenggipa sakantina? Da·alo TMC party ong·a. Mo, ia TMC party namgipa party ong·a. Aro pilaknan gimikkon TMC party-ko niksenga. Iniman angade re·baenggipa mikkang Chang MLA election-ode, mikkang chang MLA election-e, haida TMC party-an government rikna chance dongnaba donga. Unigimin angade Nokgipa Isoloba bi·a, chingna TMC party-ko government rikchina dake chingna Gitel Isol chingna patigen, anga bebe ra·a. Daka leader-rangko an·chingna nangja, daka leader-rangko an·ching support ka·jana, aro pilak manderangko agania, na·simang nibojok, Dr. Mukulni dila gitade darangba dilja. Hai an·ching kimko dake gimik songon an·ching TMC party-na vote-ko on·e TMC party-ko cheatna. Mingsa sir, da·o ia re·baenggipa Gambegre by-election-o su·srangna gita dingtang dingtang party-ni candidate-rang dongamo. TMC, BJP, INC mo. Iarangni gisepo na·ara maikoba aganatgenma? Anga chanchia, Congress-ming dapile fight ka·na nangjawa. Mai nambo da·alo na·simang nika, Congress-ni leader-ra, darangba Congress-ni leader-ko namgipa dongjamo. Da·alo anga chanchia, Congress-ming dapile fight ka·na nangjawa. Fight ka·na nangbatgipade, NPP-ming TMC-san ong·aigen. Mai nambo da·alo, adita sal MLA ong·jok Saleng, Gambegre area-o. Bia maiko dakjok Gambegre area-na. Mo? Haida bia dingtang dingtang develop-ko ka·naba donga. Indiba anga da·alo Salengko matnange agana ong·ja. Da·alo angade daka government-rangkode ia party-rangkode angna nangja. Da·alo angna TMC party-kosa nanga. Nima angade mol·molna ska. Da·o dake BJP. BJP-koba an·ching Turao dapile bilakkujamo. Aro BJP-ko na·simang uia. BJP, NPP, apsan party. Da·alo Delhi-ode BJP-ming NPP milia. Indiba an·ching Turaosa BJP-ming NPP-kode milijake mesoka. Ian politics. Ha? Da·alo BJP-ming NPP milijama Delhi-o. Unigimin angade da·o by-election-o dakgrikna nangbatgipade NPP party-ming TMC party-sa ong·baten kaigen mai nambo da·alo bang·bata mandean Congress-ni candidate-ko namnika dongja. Unigimin angade Congress-na ka·donganiko dongja. Chegenpaode. Aro anga BJP-naba ka·dongja. Unigimin anga kali rakbate kamko ka·na nanggani NPP-mingsan ong·aigen. Haiode, da·alo an·chingna adita neng·nikani an·chingo dongjawa. Kangalangna ka·sakanirang donggen. Bang·a manderangan job-ko man·gen. Da·alo Conrad-ni government-o sawa job-ko man·a donga angna aganeni. Badiakba songo, badiakba noko, badiakba kangalrangko bisong ra·dujok. Batesa kangalni duk mitchiko kal·seke rogipa ong·a. Da·alo nibo, an·ching dakgipa kangalkode mande ra·ja. Ne, anga agania ne, na·simang bebe ra·jaode iange nibo, mande ra·ja. Indiba Dr. Mukulni kakket ka·sa gita kere darangba ka·saja. Bede mitchija mandena. Okama bede, bini nokon okama. Indiba darang binisaba an·tangni noko sofa set-o asongpare dongja. Indiba first time Dr. Mukulkosa nika. Dr. Mukul Madam Sadhiarani-ko nika. Bisong dakgipa kakket leader-ko angna nanga. Unigimin angade kimkime bebe ra·a. Madam Sadhiarani chitelgen, aro anga bina kimko ka·gen. Da·alo Madam Sadhiaranina, jen Sadhiarani, Madam Sadhiarani TMC party-ni okate gata, uarangna anga chinga dukko man·ja, da·alo anga rakbate kamko ka·gen, aro Madam Sadhiaraniko cheatna jotton ka·gen, iakosan agana. Maini gimin na·ara TMC party-na support ka·na gita re·baa, saoba nang·kora didianirang dongoma, nang·ni ripengskarangoni, ma na·a an·tang gisikonin TMC party-na support ka·na gita re·baenga? Da·alo angko darangba didie dongja. Anga da·alo TMC party-ona re·baani. Maini gimin anga TMC party-ona re·baa, na·simangna anga mingsa talatgen. Da·o gitake angna kakket leader-ko angna nanga. Da·o gitake Dr. Mukul ming anga baksa kamko ka·na man·a bon kusi ong·a. Aro anga bebe ra·a. Bi gita dakgipa mande an·ching chadamberangko ra·dogen ine anga bebe ra·a. Anga darang candidate-koba nikjajok. Unigimin Dr. Mukulkosa anga nika. Bini kam ka·arang bilongen nama. Dr. Mukulni ka·sa gitake darang candidate-ba ka·saja. Unigimin anga Dr. Mukulming kamko ka·na man·a kusi ong·a. Unigimin anga da·alo TMC party-na support ka·na re·baa. Jerakode da·alo anga Dr. Mukul baksa kamko ka·na man·a anga an·senganiba ong·a. Aro anga kusiba ong·a. Nokgipa Isolkoba anga mitela. Dr. Mukul baksa anga kamko ka·na man·ani gimin. Dr. Mukulni leader ong·a dake darangba leader ong·ja. Unigimin angade Dr. Mukulko bonge namnika. An·tangni ska gitasa anga Dr. Mukulna kamko ka·na ku·chaka aro anga Dr. Mukulnaba agana. Anga Madam Sadhiaranina kimkime kamko ka·gen ine anga Dr. Mukulnaba agana. Aro anga Madam Sadhiaraniko cheatna jotton ka·gen. Iakosan. Mitelbejok sir, nang·ni kal·gipa somoiko ra·e, nisoenggipa sakantina namen rongtale agan talate on·anina mitelbemo.